Ia, ia le Atua e fiafia lava e faatalofa ma faafeiloai atu i lenei foi taeao matagofie i le suafa manumalo lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Sulu mai foi ave matagofie o le la o lenei aso, ia faaalia ai pea le matagofie o galuega mamana a le Atua. Ae o le a ou amataina tatou se tatalo. Faafetai atu le Atua i lenei taeao fou. Lagona lava le olioli ma le fiafia i o matou loto i lenei taeao ina ua matou maua foi se aso e faaopoopo i la matou savaliga o lenei tausaga. Matou te talitonu ma le mautinoa o lo matou ola o lo o i ou aao lea Tamā. Matou faafetai ua maua lenei avanoa aemaise foi o lenei aso faaopoopo matou te ola ma auauna atu ai i lau afio. Matou valaaulia lou agaga i lenei taeao ma le faaaloalo. Afio maia, fesoasoani mai, tautoaluaina lenei polokalame, faatinoina pea i vaiaso taitasi. Ea, matou te tatalo lava ma le loto faamaualalo, matou naunau atu e te fetalai, faailoa, aoao faatonu i matou i lau upu Tamā. Vaega taua o lau Afioga Paia o lou finagalo foi lea e te manao ona faailoa mo i matou lau fanau. Tatalo ai lenei taeao e faaaogaina ai lou leo faatauvaa, momoli ai lau upu e ala i le fesoasoani mai o lou Agaga Paia ma lau faauuga i lenei taeao. Faamanuia si o matou atunuu, o ai o mafai ona maua mai, o ai foi nisi e mafai ona faalogologo i lenei polokalame Tamā. Ou te tatalo ia galue atu lou Agaga Paia, faamalamalama atili lau upu lo matou Atua, a o le viiga e tumau pea ia te oe nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu le paia maualuga o si o tatou atunuu. Viia le Atua i lenei foi taeao fou. Se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame masani i Aso Faraile taitasi, le galuega o le leleiga mo tagata uma. Malo le soifua maua, malo le folau manuia, viia le Atua, malo foi le onosai ma le lavapapale i tiga foi ma faafitauli tatou te ui ai pea i lenei soifuaga. A o le viiga lava ma le faafetai e faafoi i le Atua ona o lana tausiga malu ma lana puipuiga i si o tatou atunuu. Matau foi i lenei lenei vaiaso aemaise foi lenei masina o le a uma atu i le tele foi o nai atunuu o le lalolagi o lo o pagatia ia ona o mala faalenatura ua aafia ai foi le soifua ma le ola tele o tagata. O le mea lava lea e maualuga ai le viiga tatou te faafoi i le Atua, ia, ona e talitonu lava ma le faatuatua o lo o umia pea Samoa atoa i aao alofa o lenei Atua, le o mafai ona tuulafoaiina ona tagata. Ia, o se faatalofa lea ma se faafeiloai atu i lenei taeao, a o lena ua taatia atu foi se autū ua faaautuina ai le faasoa o lenei aso e tusa foi ma le tatou tusi faitau o lo o faasolo pea. A faaletonu le leo o le pu, ia o ai ea se sauni e tau? Ia, pei lava ona taumafai e, e ili atu lau pu lea, ia, talitonu foi ua e le fia faalogologo mai ai i le leo o le pu le paulua. A. E faapena se manatu o le o le aposetolo ua fa'i mai ai le fuaiupu lea e 8 o le mataupu e muamua le Korinito o lona mataupu e 14 o le fuaiupu e 8. ia lena ua aumai ai se auau o le tatou faasoa i lenei aso. Auā foi a faaletonu le leo o le pu, o ai ea se na te sauni e tau? A faaletonu le leo o le pu, o ai ea se sauni e tau? Mai le faa-Peretania, And if the bugler doesn't sound a clear call, how will the soldiers know they are being called to battle? How will the soldiers know they are being called to battle? O lea e faasino sao lava le, le manatu po o se fesili a le aposetolo agai i le Ekalesia po o le au faatuatua. Ona e le gata o le fanau o le faatuatua o le tino o Keriso e galulue faatasi, e atinae le tasi, ae o lo o tatou tauina foi se taua faaleagaga. Ia, te le iloa i lau taua i lenei vaiaso pe tele ni faafitauli pe na lua feagai i lenei vaiaso. Ae o le taua lava lea o lo o tau pea e le fanau a le Atua, le au kerisiano faatuatua, o faafitauli, osofaiga a le fili, osofaiga foi a le tino e ala mai i nisi tagata, osofaiga a ma'i ma tigā, osofaiga a faafitauli, e faapena ona lua tau pea i aso uma. Ia a faaletonu la le leo o le pu, a faaletonu le leo o le pu, o ai se sauni e tau? Amene. O le pu o se tasi o, ia, faataitaiga o le pu lea ou te ua, se tasi o instruments po o, o mea fai leo e faaaoga e fesoasoani foi i aufaipese ma faamatagofie ai viiga o le Atua. O le pu lea e taua i i e le aposetolo, lea e faa-Peretania o le bugler. O le pu lea e masani ona ili i taimi o taua. E i ai foi lava le, le leo o le pu e iloa ai e le autau, o le taua lea o le a sauni, e tatau ona tapena i ai. O lona uiga e mafai ona eseese leo, e eseese faailo e aumaia i lea taimi ma lea taimi pe a oo ina ili le pu lea po o le foafoa lea a Isaraelu. Ma ua iloa lelei foi e le nuu o le Atua ma tagata tau po o soldiers le faailo o le taua, ia, ma le faailo foi a o se isi foi a sauniga faapitoa. Lea la e fai mai ai le tala a le aposetolo, a faaletonu la le leo o le pu, o ai ea se sauni e tau? O lona uiga a sese foi le aveai po o le leo o le pu, po o le sign lea e aumai e le pu, e iloa ai e le autau o le taua o le a sauni. O lona uiga e oo mai lava le fili, e le i tapena le autau, ona e le o sao le leo o le pu. E faapena foi se lagona ua ou tilotilo i totonu o lenei mataupu ua aumaia ai lenei fasi faitau e le aposetolo. A o lea e talanoa le aposetolo i meaalofa faaleagaga. Pei lava ona tomua ai le mataupu lea ua tatou i ai i lenei vaiaso. O lo o faapea ai le aposetolo, ia outou tausisi i le alofa, ia naunau foi i nisi meaalofa faaleagaga, aemaise lava ia mafai e outou ona perofeta ane. O lea e talanoa le aposetolo e faaauau mai le mataupu e 13 i le faameaalofaina o le Ekalesia. A lea ua oo i le mataupu e 14, o lo o faamalosiau pea le aposetolo ia outou naunau i meaalofa faaleagaga. O lona uiga e iloa lelei e le aposetolo le taua lea e tau ai, o le taua faaleagaga. E te le tapena faaletino foi i lenei taua. E te tapena faaleagaga. Lea la e auau ai, a sao la le leo o le pu, e sao foi le tapenaga a le autau. Ma e vave foi ona sauni le autau e tali atu i osofaiga a le fili, pe a sao le leo o le pu. Amene. Ia, ou te le iloa po o le a le leo o le pu lena e te faalogologo i ai i aso uma, i aso sa uma, pe faapei se tapenaga faaleagaga o ia te oe, e mafai ona e maua mai le leo o le pu. Leaga a lelei le iliina o le pu, ou te talitonu foi e lava tapena le autau i so o se taua, i so o se taimi, i so o se osofaiga, e matuā lava tapena le autau. Aisea? Leaga sa lelei ona inform, sa lelei ona tapenaina, sa manino lelei le leo o le pu. Fai mai le faa-Peretania, o le a ou toe faitau le faa-Peretania o le o le fuaiupu le 8, e manaia e faa Ia o le a tuuina atu i luga i le faa-Peretania le fuaiupu le 8. And if the bugler doesn't sound a clear call, how will the soldiers know they are being called to battle? A le kilia lelei le feau la e aumai, a, le message la e kiliva mai e le pu, e faapefea ona iloa e le autau o lea ua valaau mai mo le taua. A, ia, o upu na ina sounds clear. A, kilia lelei le sound. E mafai ona tatou tuutuu le loloto ma faalatalata mai pei ona manatu ai le aposetolo e aumai le, le, le fasi faitau lea e tuu i totonu o lana tusi i lenei mataupu. Leaga e manino, e, e manaomia ona iloa lelei e le fanau a le Atua po o le autau a le Atua le taimi o le taua, le sound po o le faailo o le taua, ma ia lava tapena lelei auupega o lenei taua. Pei lava ona fai mai Paulo, tatou te le o tau ma ni tagata. Tatou te le o tau ma ni tagata, a o alii sili ma faipule ma agaga leaga o le va nimonimo. Amene. O le taua lena lea tatou te tau ai nei. So, e le o se taua la e manaomia ai ni ou maso, e le manaomia ai se toleniga o le tino, e le manaomia ai sau fana po o sau pelu, ae manaomia ona tolegi oe faaleagaga. Amene. Pei lava o lenei mataupu pei ona faitauina le fuaiupu muamua, o lo o toe faamanatu e le apositolo, ia love, let love be your highest goal. Ah, ia faamuamua lava le alofa. Vaiaso na tea nei sa tatou i ai, lea ua e vaai mai ua sui upu ai luga o lea e faalanu mumu atu. Ah, o le vaiaso na tea nei fai mai le apositolo, hope, faith and love. Ah. But the best of all this is love. Ah. Fai mai ia, o le faatuatua, o le faamoemoe ma le alofa, a o le sili o nā mea, o le alofa. A lea ua oo mai i le mataupu e 14, fai mai le apositolo, let love be your highest goal. O lea lava e muamua mai lava i le faatulagana mai o aoaoga a le apositolo, ia laualuga lava le alofa i mea uma. Pei foi ona tomua ai le mataupu e su po o le a, le tele o lau auaunaga, o le a le lou agalelei i tagata, le a foi le malie o au upu, le a foi le tele o au tala malie, pe tuuina foi lou ola ina ia susunuina e laveaina ai se ola ae a leai se alofa, fai mai e maimau lava. Ua se sume palo tagitagi lava le paovale o a tatou mea pe a leai se alofa e lautua ai mea uma. A lea foi ua oo mai le mataupu e 14, o lea lava e fai mai, let love be your highest goal. Faia lava mea uma a ia tumutumu ai le alofa. But you should also desire the special abilities the Spirit gives. Te mana'o ae tau te faamanino nai laina ia ma vailaina o le aoaoga a le apostolo. Fai mai, but you should also desire the special abilities the Spirit gives, especially the ability to prophesy. O le vaega o ngā totonu fai mai, you should also desire the special ability the Spirit gives. O le taua la lenei, po o le taua faaleagaga lenei, e manaomia ai mea tau ia, po o auupega ia, po o abilities ia ua aumai e le Agaga Paia o le Atua. Manino ia o upu o le Afioga Paia a le Atua, a mo lenei taua, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o le Agaga o le Atua. Viia le Atua. O le ʻauʻau a tātou te tilotilo i ai, a, fai mai ia, a le kilia le goal, a, a le kilia le goal, e le iloa foi e le autau po o le a le goal lea ua sau. A, a, o lea e talanoa i pei ona faaulutala mai i le tongues ma le, ma le prophecy, a, le mataupu lea lea e faamalamalama e Paulo. Ona o auupega faaleagaga ia, e manaomia ona malamalama i ai so o se tagata tau faaleagaga po o se tagata tau o lenei taua. O lo o matuā faamalosia lava e le aposetolo i le mataupu lenei, le tautala i le gagana ese ma le perofetaane. Ae pei o lea e e faatulaga mai e le aposetolo ona i le manatu o le aposetolo i le mataupu lea, i le faaiuga o lenei mataupu, o lo o ia saunoa ai faapea, ia la tuuina atu lava i luga. O fuaiupu lava lea e pia faamamafa i ai le, le talanoa lea la tuuina atu i luga. Fai mai le aposetolo, ia faia mea uma lava ma le matagofie ma le sauni lelei. A, e faaiu pei foi ona fai atu i le tele o taimi, e la faaiu loa lea a mataupu po o lea aoaoga a le aposetolo, aumai loa ma le aveai, fai mai, ia faia mea uma lava ma le matagofie ma le sauni lelei. I le ogatotonu o le mataupu lenei, o lo o aoao foi ma faamalosiau le aposetolo. O le Atua o le Atua in order ana mea. A, e faatulaga lelei ana mea. E le o se Atua faasoesa. A, vaai le matagofie. O le a tatou le faitauina atoa le mataupu ona o le taimi i faatulagaina. A o lea e otooto mai vaega taua o le aoaoga a le aposetolo e tapena ai lau taua faaleagaga. Tatou toe o ai i le amataga, fai mai ia, o le o auupega ia, o auupega e aumaia e le agaga o le Atua. This special, special abilities, the abilities, e le mafai ona e taua le taua lea, e le mafai ona e faia se galuega e aunoa ma se mea o ia te oe. E le mafai ona e alu e fai se mea ma le au, e aunoa ma se agavaa ua tuuina atu ia te oe, po o se mafaia, a, po o se mafaia e tuuina atu ia te oe. Fai mai le, faa-Samoaina o le fai mai, ia naunau foi i nisi meaalofa faaleagaga, aemaise lava ia mafai e outou ona perofetaane. Ia mafai e outou ona perofetaane. So o lona uiga e tatau ona ia te outou le upu lea a le Atua, po o le Afioga Paia a le Atua, po o se feau e momoli atu e le Agaga o le Atua e faaaupega ai oe mo lenei taua. Amene. A sao la, a faaletonu la le leo lea o le, a, a faaletonu la le message lea ua avatu po o le leo lea e faaleo atu ai le feau mo le taua, o lona uiga e le lava tapena foi le autau. Lea lava tatou te taumafai e faalatalata mai po o le a tonu lava le lagona ma le manatu o le aposetolo. Lea e taumolimoli mai i totonu o lenei mataupu. Pei ona faaiu fai mai, ia faia mea uma ma le matagofie ma ia sauni lelei. E manaomia se autau lava tapena ma sauni lelei ma ia lava ona inform foi pe a tapenaina i auupega faaleagaga mo lenei taua. Amene. Leaga ua tele, ua tele fitafita ua maliliu le taua. Ua tele fitafita ua, ua, ua siilima, ua surrender. Ua tele fitafita o le taua ua toe foi i tua, ua le fia tau. Ua tele fitafita ua faavaivai, ua tele fitafita ua le toe fia i ai. Amene. Te iloa oe o le taimi na e tautino ai e avea Iesu Keriso mo ou alii ma ou faaola, o lau tautinoga foi na i le ami lea a le Atua. Amene. The moment you make that decision to accept Jesus as your Lord and your Savior, the moment, the same time that you commit to this call. Ah, na commit ai lou ola, na tuuina atu ai lou ola mo lenei taua. Viia le Atua. Mea lena e, ma, e manaia ia o le, a, o le aumaiga e le aposetolo o lana aoaoga lea, ae momono mai ai totonu i le fuaiupu lea e 10 ma le, a, fuaiupu le 8, a faaletonu le leo o le pu, o ai ea se sauni e tau? O le fesili, o ai lea e faaleoina le pu? O ai lea na te sound ina le pu? Ah. Oh. Ia. Atonu e eseese tali, a. Ae mafai ona ou fai atu tasi lea pu ou te iliina atu i le taeao lenei. A. E mafai ona ou fai atu o au le isi tagata lea o le ou te ilia atua le pu. A. Mafai la ona ou fai atu, o au le isi tagata lea ou te ilia atua le pu nei i le taeao lenei. Na fai lau miti anapo, lea la ou faamatala atua lau miti. O le a ou le taua le isi suafa se tasi o auauna iloga a le Atua sa i totonu o lau miti lea anapo. Fai mai lau miti anapo, sa ou i ai i le mauga i lalo o le auvae mauga, a o le mauga e tele a o lo o tu ai luga le isi auauna lea a le Atua, o le a ou le taua lava lona igoa, ae sa aumai ia te au le igoa. O lo o alaga ai le auauna lea a le Atua i le tumutumu o le mauga, a o lo o, a o lo o tauvalaau foi, a o lo o ou taualaga foi i lalo o le auvae mauga. O le feau la o le taualaga lea e tutusa lelei le, le feau i luga o le mauga e le auauna lea i luga ma lalo o le auvae mauga. O lo o taualaga i tagata e toe foi mai i le Alii. Come back to God. Te iloa oe, na maamatamata ananafi le afiafi pō lava i se tasi o aoaoga, se tasi foi o tagata iloga i le Tusi Paia. Fai mai ai lana faamalosiau. We must live ready. any time. E tatau ona tatou ola, sauniuni ma tapenapena i so o se taimi, auā tatou te le iloa lava le taimi e afio mai ai le Alii. Amene. Afai o oe o se tagata tau e te talitonu i mea faaleagaga ma le siitiaga o le Ekalesia, e tatau ona e talitonu, e tatau ona tatou tapenapena ma sauniuni i taimi uma. Auā e ono tupu i se taimi faafuasei tatou te le i manatunatu i ai. O le mea lea e tatau ai ona e tapena, live ready anytime e tupu ai. Amene. Viia le Atua. O le taualaga la sa i totonu o lenei miti, fai mai ia, valaau i tagata e toe foi mai i le Atua. O fea na i ai le siufofoga lea, le leo lea o le Atua i le amataga? Le taimi ia na sese ai Atamu ma Eva. Na alaga ai le siufofoga lea o le Atua i le faatoaga i le matagofie, le mea matagofie na tapena e le Atua mo lana tagata. Ae sau le Atua ua le o toe i ai i le mea sa masani ona la feiloai ai ma lana tagata, le palealii o ana galuega na ia taualaga ai. Atamu, Atamu, o fea ea oe? Amene. O le valaau lena o le faaolataga i lenei taimi. Sole, Simi, Siaki, Mele, Kalapu, o ai lava lou suafa o lo o faaigoaina ai oe. O le valaau foi na lenei autau, o fea o i ai oe? O le feau o lenei polokalame ma le tusi autu o lenei polokalame, le galuega o le leleiga mo tagata uma. Fa mai ai le tala a le aposetolo, peiseai o lo o aioi mai le Atua lea na alaga mai le amataga ia i matou, e ala atu ia i matou, e valaau atu Samoa e, come back to God. Toe foi mai i le Atua. Toe foi mai i le Atua. Atonu e ala ona e le lagona le leo o le pu lea e alaga, le taualaga lea a le aufaigaluega, le taualaga a le Atua e ala atu i ana auauna, ona ua fai si ou mamao, ona ua fai si faataliga tuli, ona ua fai si faamaaa pea o lou loto. A e faitau i totonu o lenei lava mataupu, e uma tatou o e faitau. Fa mai ai le tala a le Alii, pei foi ona taualaga o ia, ae leai ma se tasi e fia faalogo. Viia le Atua. Toe foi ai le autu, a faaletonu le leo o le pu. Amene. Faamalie foi pe a paulua le leo o le pu i nisi o taimi. A o le auaua o lenei faasoa e tauvalaau atu ai Samoa e, si ou atunuu. Toe foi mai i le Alii e te ola ai. Toe foi mai ma le salamo ma le faamaualalo i le Alii e te ola ai. Ae mo oe le fitafita tau ua sisii ou lima, ua e sola ma lenei taua, ua e le fia tau. Afai o le leo o le pu ua e faavaivai ai, o le a ou toe faaleoina atu, toe foi mai, toe foi mai i le Alii e te sao mai ai i lenei taua faigata. E le o toe malōlō le Alii o le lalolagi i so o se auala, i so o se aikia, i so o se metokia e faaleagaina ai le palealii o galuega a le Atua. I so o se mea lava, a e tilotilo i ou autafa i so o se mea, i aoga, i galuega, i le Malo, i so o se mea, ua matuā taumafai ma le malosi le tiapolo. E faaaoga mai isi tagata e faavevesi ai, e faavaivaia ai, e faatoilalo ai le autau a le Atua. Ae ou te toe faamalosi ia te oe, ou te toe faaleo atu lava le feau na aumaia i lenei po, toe foi mai i le Alii. Viia le Atua. A faaletonu le leo o le pu, o ai ea se sauni e tau? Tatou le aufaigaluega a le Atua. O tatou o lo o faaleoina le pu a le Atua, o lo o iliina le foafoa a le Atua i lea aso ma lea aso. Fai mai ia le faaautu, let love be your highest goal. Ia avea le alofa e fai ma tumutumu o lau feau ma lau galuega. Momoli le feau faapeolofetaga. Fai mai ia faamafanafanaina, ia faamalosiauina, ia faalototeleina ai le autau. Amene. O le leo lena o lo o fia faalogologo i ai le autau ma le fanau a le Atua. O le leo malie lena o le foafoa po o le pu e faamalosiau, e tapena, e faamafanafana, e luitauina ai le autau ina ia toe fiafia ai e tau lenei taua. Viia lenei, viia le Atua, o auupega o lenei taua. The abilities for this war, for this battle, is from the Lord. E aumaia lava e le Atua. Viia le Atua. Amen. Le a tuuina atu nai fuaiupu ia e fesoasoani e faa Viia le Atua. Fuaiupu e 3. A o le perofeta-ni, e tautala ia i tagata ina ia faamafanafanaina ai, ma apoapoai ai, ma fetoma'i ai. A, ia. Ia ua e faapea o le fetoma'i na ina e taua i misa ai. A, but one who prophesies strengthen others, encourage them, and comfort them. A, le ala lea e faatumutumu ai le alofa i so o se feau. A, faaleoina o le pu, le leo lea o lo o taualaga, pei foi ona taualaga ai Ioane. A, le leo o lo o alaga i le vao e teuteu le ala o le Alii. Le taualaga lena, o le taualaga e toe foi mai ia Salamo. Toe teuteu le ala o le Alii. Amene. Le ala o le Alii ua masofasofa. Le ala ua malepelepe o lou loto ma lou loto lea. O mea ua faapena ona faatamaia e le tino ma ona tuinanau, e le agasala, e mai, e le pologa, so o se mea leaga lava, ua afaina ai le ala o le Alii, le nofoaga o lo o fia afio ai le agaga o le Alii, o lou loto ma lou tagata. Viia le Atua. A o le leo lea o le pu, a lelei fa mai, when the sound is right, when the message is right, pure and clear. Amene. O le a le mea e tupu, fa mai ia, it strengthens others. Faamalosia ai le autau. It encourages them, it builds them. E toe fausia ai le loto fia auauna. Faamalosia ai le loto e tamoe pea i luma. Faamafanafana ai taimi faigata. It comfort them. Amene. Leaga e tele mauga, e tele vanu, tele mea gaoā, tele faafatiatamai, tele faafitauli, tele luitau, a ua manaomia se pu leo lelei, leo kilia. Amene. Se i momoli atu se sound, se i toe build ai le autaua. Amene. O le a se upu, le a se mea ua faavaivai ai, ua togi ai po ua lafoai ai auupega o lenei taua. Lea ua toe faaleo atu le leo o le pu i lenei aso. Toe foi mai. Toe foi mai a i le Alii. Aua ne i avea le paulua o le pu na e faalogo i ai. Aua ne i avea le paopapa o le leo na e faalogo ai, ma ala e toe lafoai ai auupega o le taua, ma ala e toe faatuatuanai ai lau tautinoga mo lenei autau, mo le autau filifilia a le Atua. Pei lava ona ou talanoa soo i aoaoga a le aposetolo, e faapitoa lava i le au faatuatua, le au kerisiano fanau fouina, faaolaina, e ua ofoina o latou ola mo le Atua. Afai ua e faalogo atu ua e lagona, pe ua i ai se faasala ia te oe, ona o le leo o le pu ua le sao, ou te manao e te faailoa i lenei taeao e le o toe i ai se faasala se o iā Keriso Iesu toe foi mai. Toe foi mai i le Alii e te ola ai. Viia le Atua. It strengthen, it encourage and comfort the body of Christ. Viia le Atua. O le leo sao na o le pu e faatumutumu i le alofa, le feau e momoli e le pu. Viia le Atua. Ia, atonu o lena ua manino ma malamalama le uiga tau faalatalata mai o le leo o le pu lea e fai mai ai le tatou autū, a faaletonu le leo o le pu. Amene. A le sao au fautuaga ma au apoapoaiga e ave i lau fanau, talitonu e savavali foi lau fanau i ala o le pogisa. Amene. A le sao foi le upu e laugaina i luga o lau pulelaa, e faatifatifa foi le autau. Amene. E le iloa foi e le autau po o fea tonu le mea o le a fai. Viia le Atua. Amene. Viia le Atua. Se i tatou faasolosolo pea. Viia le Atua. Fuaiupu e 9. Faitauina le fuaiupu e 9. Faapea foi outou, afai tou te lē sauniuni atu i o outou laulaufaiva ni upu matala, e iloa ea faapefea le upu ua tautala ai? Auā e tautala atu outou i le gaogao. E faapea foi outou afai tou te sauniuni atu i o outou laulaufaiva ni upu matala, e iloa ea faapefea le upu ua tautala ai, auā e tautala atu outou i le gaogao. Let me read in English. Fuaiupu e 9. It's the same for you if you speak to people in words they don't understand. How will they know what you are saying? You might as well be talking to into empty spaces. O le tapenaga o le autau ma le tapenaga o le auilipu. A faaletonu le pu, e le sauni foi le autau. Ia, if you speak to people in words they don't understand. Tusa lelei lava le mea lea ma le aganuu faa-Samoa. A oo ina talanoa matai i le gagana faatulafale ma le faamatai, e matua gegefu atoa le tupulaga lalovaoa ma nisi e le masani le gagana faamatai po o le aganuu. Po o le a la le malomaloa o se matai ma tautaua le maualuga o lona suafa, ma upu matautia na te faaaogaina i sana lauga ua ofo ai tagata. Ae a le malamalama, if the words don't, if they don't understand the words, you might as well be talking into empty spaces. Ah. Fai mai pei lava la e te kalagoa i le vāgimogimo e leai ma ni tagata o e kalagoa, e pei lava na o oe lava na e te kalagoa. Ah. Viia le Atua. Ah. Ese le, ese le manaia o aoaoga a le aposetolo. Ah. Po o le a foi le malomaloa o lau lauga i le Aso Sa, toe atoulu mai, pāpā mai faititili, ae le faamafanafanaina ai se loto, ae le faamalosia ai se tagata, ae le toe faamalosia ai se isi e toe tago i lana pelu ma toe tamoe. Ia, e sao lava la le tala a le aposetolo. You are talking into empty spaces. Pei lava la e te talanoa i le ea e leai ma se isi o e talanoa i ai. Amene. A. Viia le Atua. Ia, pei ona ou fai atu o lea ou te leaga e tele fuaiupu o le a. But if I don't understand a language, I will be foreigners. A ou le malamalama. Ia, pei lava au o se tagata ese lea ou te nofo i totonu i i. O le mea lava lea e tautulituli e le aposetolo, ia faamalosia se tagata i le leo o le pu. Ia sao le iliina o le pu, ia tapena le autau mo le taua. Ia iloa lelei e le autau, o le leo o le pu lea ua sau, o le taimi o le taua. Ia faamalosia foi loto o le autau, e faaauau pea lenei taua faaleagaga, aua ne i ai se faavaivai. A manua, ia maua se faamafanafanaga. A tigaina, ia iloa le tali o Iesu lava. Mai Iesu, o outou e tigaina ma mafatia i avega, o mai ia te au, tou te malōlō ai. Avatu lau amo e māmā, aumai tou amo ua mamafa tele, ae omai e amo lau amo e māmā ai. Aisea mea ua māmā ai le amo a le Atua? Leaga ua uma uma ona ave e Keriso. E leai se mea mamafa, e leai se mea tigā, e leai se manua, e leai se agasala e le i mafai ona aveina e Keriso ma faatautau i luga o lena sa taulou. Le ala lena o lo o valaau mai ai pea. Afai o e mafatia, afai ua e manua, afai ua e faavaivai, afai ua e give up, toe foi mai i le Atua. Toe foi mai, sau i le Alii, e te malosi ai, e te malōlō ai, e te mafanafana ai, e te toe malosi ai. Viia le Atua. Viia le Atua. Tamā faafetai. Faafetai mo lau upu Tamā ua e aoao ai i matou. E tele ma anoanoai le sosia o i totonu o lenei mataupu Tamā. A ua ou tatalo le Atua i lou agaga fesoasoani e momoli ai ni vaega taua o lenei mataupu, se i toe faufau ai la matou pa, se i toe timata ai le upega, e le gata i le autau, a o taitaiau foi o lenei taua, ina ia sao lelei le leo o le pu, ina ia malamalama tagata, tapena ai foi i latou mo lenei taua. Ua matou i ai le Atua i taimi faigata. Ua matou molimauina le suiga o le olaga ua i ai nei. Ma ua matou vaaia foi ataata o taimi mulimuli, Tama, pei ona e fetalai manino ai i lau Afioga Paia le Atua. Ua le vasaʻi mea o lo o tutupu pei ona molimau i ai lau Afioga, a matou vaaia mea ia, ona faaeaea ai lea o matou ulu i luga, ma matou vaavaai atu i le olataga mai ia Keriso. Faamanino faamalamalama atili o oe lau upu Tama pei ona taumafai ai i lenei taeao. Au te fia faaleoina le valaau o le alofa na taualaga ai le Atua mai lava i le amataga. O fea ea oe? O fea ea oe? Le Atua ou te tatalo ia lagona e so o se tagata e mafai ona faalogologo i lenei polokalame, lou siufofoga i lenei taeao. O fea ea oe? O fea ea oe? Come back to God. Come back to God. Faaiu le tatou polokalame i lenei taeao. O le leo lea ua alaga i lenei taeao. A faaletonu le leo o le pu, o ai ea se sauni e tau? Fea o e i ai i lenei taeao, Samoa e si ou atunuu pele? Afai ua e toe faavaivai ona o le leo o le pu, ou te toe alaga atu lenei taeao, toe foi mai i le Alii. Po o fea lava e te saili i ai, pe te saili i o, pe te saili i o, po o fea lava le itu e te saili i ai, e tasi lava le tali o lou toe foi i le Atua. E le o valaau atu le polokalame te toe foi i se lotu, te toe foi leai e te toe foi i le Atua. Leaga e mafai ona e toe foi i le lotu ona o le vaaiga a tagata, a o lo o mamao pea lou loto ma le Atua. O le na te faamafanafana ia te oe. O le na te faalototele ia te oe. O le na te faamalosiau ia te oe. A ua e manatu i lenei taeao i te tali i le valaau lea e te toe foi mai, ona e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo. O le tatalo foi lenei, o le ofoina atu o lou ola i le Atua, ina ia toe faaaupegaina oe, maua ai lou malosi faaleagaga e faaauau ai la tatou taufetuliga, ua le o toe faigofie nei aso. Le Atua le Tama, mulimuli mai upu o lenei tatalo, le Atua le Tama, faafetai mo lau upu. Ua ou faalogologo atu i lou siufofoga o e valaau mai. Ou te tali atu o au lenei, ou te fia avea mo oe. Talia mai lou nei agaga. Ou te faatuatua ia te oe Iesu Keriso, ou te ola ai ma ou magalo ai. Ua ou avea oe e faimalii ma faaola i lou olaga. Faafetai i lou alofa tunoa Keriso. Ua ou faaolaina ai. Ona o lou suafa Iesu. Amene. Viia le Atua i lenei taeao. Afai sa e tataloina lenei tatalo, aua e te masalosalo. Ua tusia lou igoa i le tusi o le ola. Ua avea oe ma se tasi o fanau a le Atua. Mai o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai le manuia ma taua ai i latou o fanau a le Atua. Faamanuia le Atua i lou loto i lenei taeao. Faamanuia le Atua Samoa, si ou atunuu pele, folauga foi ma lavasiga o lenei aso. Pule alofa le Atua tatou te toe aulia lena vaiaso. Ia, tatou te feiloai foi i luga lava o lenei polokalame. Ia, faamagalo mai se leo ua paopapa i la outou faafofoga mai. Ia viia le Atua i mea uma. God bless.